Ütüyümanı gününün gündü Sakabıçerin bu kabarı oluqtoktoro ıtıkmanı gılcıttara. Bu jastan behege radiye bitigar, onunla köyük ekranına tatim çaha beri beytünnetin sağalır. Bugün betinse ıntom boların kurduk, qaz betinse aksın beheke çöl boluğa, çöl oluq kodoru buyağın Allah beri taqsar. Bugünkü beri beyti bastıkı çahıgar behege tımlayan ölcü, grip utarı, қанлык тугу кигынықтагын оннытын бу грип ыры уратытын туһунан бүгүнгү бирибит аңарга кепсет якпыт. Ол курдук бүгүнгү бирим ыңрылах жыта терапевт Бырас Мария Ивановна Куличкина. Үтө күнүнө. Мария Ивановна же оттон бу жыл қанлык багарар кемиттен бу кигитим кемигер кигитим менен өлжер онтон саамай же бу грип турар кеме күн онна саз болот ди. Оно же бу беги тымнын өл жыны онна грибе бу куяктан сөп онан же бастан туран бу орви ден ыры туунан кепсети якка бу тугуй бу орви алата острый респираторный вирусный инфекция андай дүрдүнөн самай таргаммыт ыры быгытынан билер билиңе кемге 200-тен такса острый респираторный вирусный инфекция араа бары билер ол курдук олор быстрыга аденовирус, респираторный синцитиальный вирус, риновирус, парагрип, грип, онтан да тыттар баалар. Грип орви бир арас көрүнгөн болар. Билиңге кемге грип эме элбек арас көрүнгөнөр караксар. Кинилер бебелерден уратылары антигенный спектрдарыттан болар. Кинилер тус-тус по антигенный спектрдах болалар. Онтан бул кихи грипке грип ыырытыгар же тумоо ыырытыгар. Кайдах ылларары, кайдах сыстары оннотон бул холобор отон бул күн аксын беге бул туму ырытын утары вакцинацияны барабыт оннотон бул вакцинациялан мүчөндөр төһө даган улахан грипп келип биллегене кимилерге мындык жайыта кара болор андай дорубия харастабыла түмсүүтүнөн грибынан албахкие ыжар күүстактик ордук ыжаллар оголор кырджага састал жолдонор хронический сүрөк унатыңа ырылаак жолдонор кимдерге будан күйүскө кирер орви ырыта сылаксын любой кемге буланаар жыл кемиттен тутулуга хук олдо болор грип сүрүнүнөн күхүн уонна саас буланаар жондор атын ылжыбыт кехиттен сысталлар грибынан ыры тарганыты сүрүнүнөн ытырдыынан уонна сөтөлүнөн болор онотон ыры кайдак кихика биллери кулубут бу грип бу тумуунан ылжан эрердин мен кайдак билектакпин тумуулу эбетер бул мүмкөндөрү тымныбыппынду кайдак билектакпин орви уонна грип кихи органыгар кирер сирдеринен белес мурун бронха эпителийдери болалар онно кийдагана кимдер дальше тарганан бараллар уонна организмга токсический содулуу эскетелер ол бир эмага кихиге крадыга таксар төбөтө ыылжар сүйөктөрө ыылжарлар бычыңа кытта ыжар онотон бул ыры эмтенитин онотун кайдах аарын колобур сурок жон тымныын бараннар наа өр ижже сырттактарына ке бу ырыларын кимдер өссө латынаран кебиякта бурунхага эген кулутун кебияктан өсөт боллага ди ырыны ситерем тамадактарына иккистен бактериальный инфекция кирен хөп иммунитеттери түспүтүн кенеттен арас бронха ырылары пневмония бронха пневмония атит синусит онтон да тыттар бар болуктурун сөп олонука тибе тухуттан грибы эрди биреметигеремтенеханада ыры симптомдора бар болдулар даганы участоктагы терапевттергер бараннар көрдөрүнөннөр эманатыктактыр онотун ырытон кихи саахыттан онотун бул кихи иммунитеттен саами улукон тутулуктагы болуу ди адес тумуу ырытынан ылжыбат кихи эми бар ото оннук үчүгө иммунитет дагы жондор бааллар олдо болор ырыны мынык эрдеттен серетер тухуттан вакцинация актактыр вакцинация специфическая уну не специфическая деген арыксыр специфическая профилактика алата вакцинация болор вакцинация от гриппа сылаксын оңолор казбиди кихи сылайы уну ыктак онтон не специфическая профилактика көрүңнергер кохо салгылатаахын сыла сибехи салгыңы күүлейдээхин личный гигиеналарын бээлерин туспа гигиеналарын тутуа жаахын тажаттын кийрен барын илилерин сууналарын
ген тох кирсер, не специфическая профилактика. Сейчас у нас там был горы, когда был туму, кине был арастах, или бить, как арастах, туму вот гриппит. И кюстен так сарастах. Кюстен так сарастах. У нас был киека, джайер, туга атунану. Эмки беренеле даганы не атын болады. Урук кулбур касырақан лағата де арбидол, эле абырыр, кибит келен истеганы, орду кейін дейдеп оллақ бұтына. Кулбур білген, бұл білген республика дүнен қанды грипп бары. Грипп, отта, ох. Туму. Грипп бар. Хен тәл бәк барылан ғылжағын әлбәк ту. Жахын әлбәқ. Бұлырын саз қолуыр ағыстығын чәке егіл жүвіт. Біліңгеннен отто біліңдағаны грип сезона әпікәлі бітәлік. Жондар хем бір біліңдағаны ғаджағы жалар. Оны де сіз оннақ дейді бітте. Қолуыр бұл күхін кәлі оны кенен жа қағаңы дылы бұнық намырыры. Сентяб, онна октяб. Самый күстәқ грип кирәр бірімеді олар. Оныттан онына бігі бәйбіт тағаны бұл әміске сыластан сайымыт кәнеттен, наға өр сылас күхін тұрар, ол кәнеттен, оны өсі бұл үлелер дәсергер қолы бұр, өркемге оттық атаплейіне хоқ болан, жеғар атаплейіне хоқ болан, әмі бәйін сыстыран кәбейі қынсөп болдығай. Онында әте мор, өтін кейбейтін дағына дұруы бетін, иммунитетін көтіға өрі мұраға сылжалар. Мұраға сылжан кәлбет жон хочы бұл тұму үрітінен, оны тұмнен үрінен үрдіпаттар дейді. Бұл түхі ұрыннағы. Осы мұраға сылжан кәлбет жонлар хем бір ұтты кейдеттен кейбейті иммунитетіттен тұтылықтақ. Мұраға сылжан кәлбет табылдақтарын хем бір әбігі күйіс оқыланынар кәлелер, олар кендер иммунитеттері ары үшөй болар. Олығын кендер грип вирухығар наға бәріметтер, олығын ағайықты көйтжалар. Оныттан бұл бұғыны құлы бұр, оттан бартамандық тұқты системін әқтігі барар болады. Білеген республике үгіс ұлыстарығар бұл тұму ғырытын ұтары прививка күсті әқтігі бара тұрар. Оныттан әйге күндіс тәчілер, бейт көй қақыраны көрәтчілер бұл маңдық бұғыны ұла лікпо ұлақытына бәйіғіт учасковай педиатр ғытығар, учасковай терапев ғытығар барыңғыт сұрыттырыңғыт қайдақ баран ұлал, бұл ұтымы өрітін ұтары ұлықтарын сөбі? Пропискада ғоқ жоңдар әме ғембер ұчастықтағы терапевтергер тиеннер ұлалылар. Қанна олар-оларынан? Қанна олар-оларынан, кеннер ол адырыстыра қаннық поликлиника қатшы ерігір онына керсерінен тиен ұлалылар. Пропискада ғоқ жоңдар әме тұрора бұд. Күндіз тәтчілер, оны тәңгі көйі қақыранынан көрәтчілер, бәйіғат ұйтылар ғытын, бүгінгі бейгі өлжіп бұтығар, терапев бұрасқа бере қытын сөп, оты текке 11616, оты текке 00616, оны WhatsApp-ыт нөмірін санатабын, ағыз 9614, төсі сөлбі ағыз, ағылан ағыз, оны ағыз тен нөмірге. Мәнің WhatsApp-ынан ұйып бұттар, мен грипті әтақпіне қарағым ғалжар, тұғы бұл ой дебіттір. Тұму үрдігір, оның қарағы үлтері бүтін. Кәлен ұчастықтағы терапевтергер көрдірін уақыттарына да бағар ол орви бір арас көріңіттен аденовирус болын сөп. Аденовирусқа қарақтарын конъюнктивиттілер, істері ғылджар, оны әме тұму кейірер. Өсі қайныңық бұл үрінден қолы бұл тұмулабыт кейі, кейіға өсі қанның тұғы бірген тақсығын сөбі. Хронический тыңа ғырылағы жоңдар құлыбыр асмалағы жоңдар асмалары күйірен берер. Хронический бронхиттағы жоңдар бронхиттара бастырайсы күнар. Бияқа түліпен кейді түліпен ұлыққар алу істебет. Арқсан қалады. Дилипемет арақсан қалылам. Күндіз тәтчілер бәйіғат айтылығыдан ватсабынан әмме ұйтың. Мен сылайы бұл грип ұтары прививканы ұлабын ол еніне ұлбат әтім. Наға әрейден бітім. Қаз грип кәлдіған ақсын ғалжар әтім. Білеген бұл прививка арастақ дейілдер. Қанлық прививканы тұрар алылар ұйтыр. Білеген
Сови грипп, он на грипп пол плюс тен вакцинация, ну грипполлары тохтар вакциналары туру рагдяллар. А сюб. А не бу и тарсюб, гадясылжен прививка илыкка сюб дойдет. Манда хулубур каратак гадярболлакаде эмеде илыккан сюб тилдерди. Ано койда хайдагай бу. Кей каратак гадярболла илыктахту, аяс муз дуру бейра боллакпана бу. Ту тар илыктахпана. Вакцинация, ну офсайнен. Грипп хагаланен иннене 3 неделе ниттен уже туроран салы Канада. Грипп уже кибип полагана вакцинацияны албаттар. Оттан бу холобор ладжаджан. Ладжаджан албаттар. Сөйөп телепен улан кебе кара алло истебит. Алло, элдер да? Элдер истебит. А Ульяна шыш. Кенеке прививкан улар албаттенеме пустынныккел болды бигире биткенде бутыга. Прививкаламыз жан худжак күстәсе өйдүр буйыр. Грипке. Отын прививканың бағат жан ата әтәнне хабдылар. Ол батыр кейтте тұтып тазызды, оны ке шоу кәдәр гынан. Батым дүйгенмен. Сөйт. Аны үлкіндік әмме оннық бар сөйт. Қолы бұр прививканы лалар, оны күске ғалжан барына. Әйті мен ұлбат әппен, ұлы хоқпын, олыс күске ғалжан бұтын балығынды. Ото оннық әмме бар болыр, иде ну чалы така особенность организма деви курдук. Хим бир отто хаян дагана вакцинация эрдеттен сиярети курдук болар буллага. Крибы вакцинацияны бут жаннар крибы каракый туугар көрүнүгөр жанагык тахтар. Антон кинерген ну кайму буллагана то особенность организма деви курдук. Антон бу ну күчке Құлығыр прививкалынан баран өлджібіт кейі құлығы бұғылға ұларын ұлбатын кені бәйті бұғарар бұл ұнтың әр құлығыр біраз кейі бұғытынан туақты еңеде. Грип кәнеттен үйкені елі болан баран үйтер біттерін кәнеттен грип вакцинациятын ұлықтарын ада, тоғы дедер грип сылын ақсын мутация барар. Олейін сылайы атын-атын грип вакцинатын оралылар, олейін сылайы грип. Ханада. Он оттам билеген биеги калгас рекламага тохтох бут, ол сөтөгөл санатабыт баягы тейтерлер гытын, он оттам багасын алар гытын, түлпөйнен, ватсабынан ыытын, он оттам реклама кәннеттен грип утары, бұл туму ырытын утары. Кеге қанлық ахы ахықтағын, қанлық бетеминлері сияқтағын биеги бұрастан тутатына ыытық бұт, манна ватсап ыытығы баға кейтбет, ол кәнне реклама вот кәннеттен барытын біраз пыт, сихили, чөпчу әтен береға. Оныттан қаз бейді беріктен бәйгатыға туғалағы, надалағы сен бір істеғі толайында біраз түгай тәрін ұлчқыла қоларың ұтқандық бітемейінлері сеққа сөбін барытын сұрынан кебіхәрін. Бұ бері бет нәхелені оттан чөл боларғыр. Әрдеттен ұрыны сәрәти әнеттен ұтылыр. Білген көлгес рекламаға тоқты қайын. Күндіз тәтшілер, оны тәңгек үйоқ экранынан күрәтшілер, тәтім чаға бері үлетін салғы ұтар. Бүгін біхеге бұғы ұтары туқ үлі қамнас барарын, онына туму ұрытын, тымныен өлжі туғынан беріне оңыролар бұд. Күндіз тәтшілерін манна де ұйты бұға ұйпыттар сөп, бұлырын прививкалан баран пневмония лабытым бұйыл қайыбыны ден. Жүн наға мұнақ сиәрі біті. Құлыр бұлырын ұлғанды ғалжан бұраныңдар білген прививкаттан құттаналар. Оттаманы бей бәтінсі айы арас бұрастырын ғырабын, оның олық бары кенлер әкәлілер. Әбіхәт жа бұ прививканы лықтақы дейлер. Кеге бұ прививканы ұлбыт кеге ұлған керіп кәлігіне кене туға ұлған болады. Вакцинацияны хим бир сылын ақсынылы ханады грипкен. Аны сыманлық дейін айталарсы, грипполу қаяндылығы дейлер, албата қытына өлелі әбәккел, қанына да өлі албаттар дейлер. Права человека дейін бар дейін, мен отказной сүрер бір аптақ боллағым дейін дейдіктер. Отказной сүрер бір аптақтар. Ке бейді тоғы боллағы. Прививка дейін барыта туғалақ да, ұларым ордуқ да, күрі оғығы. Сұрық түріппеттер олық күрі оғығы бәрдірбәттер, прививканы тоғыр бәрдірбәттері туғыры құғағаннақ болып дөйден әйдер. Вакцинация тоқты құғағанақ оғы, бұл самай кеге организмігер құттала соғы процедура болыр. Оның те құлы бұр грип ұтары ордуқ оғыны
бу прививканы туроттарын дин экенберетти брастыр. Ордук оолорго кыржага саста жондордуго бременнедерге уанда хронический сүрөк уна тыңа гырыла жондор каяндагыны грипп вакцинациядан улактар. Мен агыстаг сенем саңга сөйлөлөн эрер кайдаган тибини дин айтар. Участоктағы педиатрдергер тиен көрдөрүнөндөр эмтенектерин ада. Мен эметин билеген болоромат. Билеген прививка вакциналары бары опасный деген WhatsApp-ка келер. Ол кенне кеге куттанар прививкаларга эге байгат уонна жоңготугар ылларагы дуйден айталар. Жара? Мен жомор барларга турарабын. БММ вакцинацияны лавын. Медработниктар хаяндағаны вакцинацияны тұрғырықтақтыр. Группа риска күрдік болан имбирылықтақпыд. Тұрғырында бұд. Құлығыр ән балыға өлелер кеге, әй қал бәқмінің жон кәлер болығады. Ондағын бі балыға бейді мәсіл жары бұд бардақ бұдында ұтырдан кәлер. Онда құлығыр бәғіт гіріпті әгір چه نت تخمین گذاشتم؟ آها، اون نت که هنیمه گذاشتم. آها، این لیلی خیام برام. خیام برام. اون نل اون. اتو یکی برام برن، یکی نیز لیلی ولام برن. لیق قهپ واکسیناتسی نه. اون نبودن که هم سپتامبر چقدر امی کمیگر استقنه که نیبو ریتن کمیگر امتنردین. اون بیه که گریپ تند تو مولام برام میده کرکت ناتن درام برام میده ام ایه پی بودن تو گفتم تو حال تو امی күйе күттірі болады. Күтчан берер, аға. Кіріп, кірәдің күтті ғыразы ұчастықтағы бір астырғыр дегенлер әм қаян таныдық тақтыр. Грипп ұтары противовирусынай әмтірі. Нұғылар, онына симптоматическай мұрын әрідін, онына сөтел ұтары әмтірі анадалдыр. Оныттан білеген қолы бұр үлелерге әркәлендер бұ грипп ұтары вакцинацияны тұрыл бұл ұлықтақтар. Беге кампания бұдығы әрімге күйін әрді кәлбіктері. Нұғылар атта беге бары үгіспіт керекті ұл бұппыт. Қолы бұр мен бір қайда қара сәрәмі тұрдық дейін ғымын арас тұқ кәлем бұл сөп болады, вирус. Вирус олар ең хөп болады. Оның қасыл айы бұл оңығылылар прививка тұға. Суыстыватай ме атына бітті? Сыл айы грип ұтары вакцинацияны олардан еңелер. Потому что грип бейді ме сылын ақсын мутацияланы. Әр олығын саңа өскәбет тұқ грип ұтары вакцинация болар. Бұл оғыбын әмтәрі әлдер болық бұна бұл грип ұтары прививка ұлық бұн сөп дөден әйдер. Қырағытын. Оға әмтәрі әйдерлері ұлықтарын өп. Үте күні мен сатайын әлген тейбеп. Пен вакцинация туғынан ұйтары ғына бұн вакцинация кейі иммунитетігер қайдақ жайары. Оны бұғыны күйәйен бәрілері сөп ду, суық ду ден әйдер. Вакцинацияны тұрғырбыттарын кәнеттен иммунитет 14 қонығынан өскүр. 14 қонығы егер жоннар әбәтәр қыратық кириптен ұлықтарын өп, әбәтәр ода үйілді баққалар қайылдар. Иммунитеттіра ол кирбит антигені өйден қалар, оны анығыз күтін ол вирус антигенің күтті организм көрсістіңіне ұжы тұрғырбыттарын антителалары бәлім болалдар. Әппеті. Маннық кені айдалар. Ақыдыз прививка импортны көріңе оғыны ғырытынар бат дейлер. Оны төлі бірдәқ бірілерден істебетем. Ол қырджік ду. Импортны ең көріңе әбіт ду. Ақыдыз вакцинатын центр иммунопрофилактики баран тұрыттарықтарын әп. Атак сеналағын сенада оғын білмәп. Оннық кені не барды? Ақыдыз? Акадес. Прививка таген. Акадес антидифтерийная столбнячная вакцина. А, все. Он там будет жига, олорон кияка прививка вереллер дуден эйдаллар. Жига олорон хатан жетиттен тақсыват сатары рыхтарга биге хестерелер бит, надамуд еннер тұрораллар.
Браз кален көрөм бар бүтүн кандиттен. Сөйкөнде бэйгэт бұл прикреплённай, сыгырылыбыт участок кетігер әрген әтиқатын нады боллаға де. Онтан же бұл гирип ұтары, туму үйрытын ұтары кеге тугу гынықтағы, бейгі тугу сияқтағы бірі. Жон білген де иммунитеті сайыны ғыптуғы жән же бұл оғыру дағығар, сырджан ахан сен барамыд. Онтан же құлы әміске күхіммыт кәлер, же кімі, тоңағын, онны же кеге тугу сияқтағы. Үс витамин, кеге дорубиятың күйірдерігер ұлақыны ролы оңыр. Үс витамин цитрусовай фрукталарға бар болыр. Әрбәқ цитрусовай тоқтыры яқтырынады. Апельсин, лимон, мандарин. Отон мұту. Отон. Сөйіп өніне әтәлілерді. Құлабыр ән бұл күйіңгіттен сағалан, әті бұлыңғы бұндық сағақай витамин бар бұл аскорбиновай кислота. Аскорбиновай кислотаны күйіңгіттен сағалан бәйен ұнда ғолыңғыр декергенгір сетер болақына саз біле туққа сыларға баққын дейділер. Бұл төй орынлаға ең біраз кеймін туы етеңі де? Сылы бұл сасқаңы дұл сиыртық бұна. Аскорбиновай кислота то әме витамин іс болағы. Кенеме то иммунитека әлбақ ұрылың ұрылың сас сыларға мұққын, аты сыларға бат туғығыр ұнық сек қағып. Онды де араз әмтер бұға кәләлілер дейі, мәне әмпіғыны әме ұйыптар әм, қолабыр грип ұтары. Оны қолабыр кеге грип ұтары бәйті өсі қанық туғы иен сөбе. Қолабыр бұланы че арбидол дейді бітті де, білік бітәлі дейді күлдік. Оны қолабыр өсі мәні қолабыр бейін дұру бейін көрінер, профилактика күлдік. Профилактика күлдік қаға целый еқ қасып. Ингавирин, вирус отары әмтер білген алғыс әрбәқтір. Араға ме әрбәқ. Сөп, түлкенді қар алғыс тәбет. Алло. Алло. Алғыс дұрабайс тәбет. Алғыс тәбет. Оғы гриппол ұлбап болдағанда бұл күтшілағы төбеттер мен құлыбыра оғыбын ұлдаттырақтың бағар баппын бүліктен саңырабыз. Сөйт. Оғы вакцинацияны қаянда тұруыру қанады грип ұтары. Сылын ақсын, хен бір осқолаға ғаджан оғылыр бәбәлерден сыстыған ғаджалылар. Ол ғаджыбат тұғығар вакцинация тұруыру қанады. Ондан әжас бұл тұрғатта ба чөндерме балылыр дей? Оны күстерінен тұрғы бапы лақтырай? Ота күстерінен тұрғы бапы дейін бір. Сөйіп. Оны бұл әжас бұл қолабыр вакцинацияны бұл грибі ұтары бұғыны кімне ғыл баттарай? Кімне ғылы оқтақтарай? Грибі ұтары бұғыны күріне білоққа аллергиялағы жонларға протива показанынай. Білген керіпті ғыджар жонлар ұлбаттар вакцинацияны керіп ұтары. Оның хронической тыңаларын ұрыта абыстырениялы ғыджар болағаны мен ұлбаттар. Сөп, оны кене болағына бейді тон оның диагностағын білген сөп болағын. Оты оның құлыбыр күріне білоққа аллергиялағын құлыбыр кей білбәт, оның алғыс қалан кемес. Чонны бүге қайдақ болар Оның ұлбіп болдағына тұхым бір аллергия білден болдаға бейді. Скоро еңіреннады. Сөп. Құтталаға бейді. Оныптан мандықтен ұрыялылар мені прививканы өбір ұлбаппын. Наға тұқты мінетіліне болым оқынады дей саныбын. Бірастығар әмәппін ден болбатақ просто пака әтіңе сылджабын. Үрдіярығын нақпына ұлығым кәлін. Кей өрі бейті бәрберкәліне үлі сылджақтақ дей саныбындер. Үлдар. Онны олағына мәнді. Тоғыз ұлайы әте тұрғырар вакцина атыны еден ұйдалар. Сылын айы грип олар ең ер. Антигенный спектрдар олар ең ер. Нұчылай тәқі мутация бар ең ер. Олан тұқайы олар ең тұғығар қайыр. Вакцинацияны хаңаттан хаңаны олар оңыра ең ерлер. Сөйіп. Олайын. Маннық дейін айталар, осқолаға сөтөлілер, ұтырдар оғылары, қыратық ұрыйда дейді ұйдан еңелілер, бұ дегені наға сәдіқті әқтен ұйдалар. Қандың жәлерге ұйдан еңелілер? Осқолаға ұйдан еңелілер дейін әтәрі бағалақ. Құлабыр бұл маннық ұлджыбыт кеге жәдігер олар ұқтақ әмтен еңтақ. Оны атын жонлары да ғырыппат тұғығар бәлерін иммунитеттарын, дұрубияларын көрінерді тұғығар жәдергер жақтың.
ба, тоа хедех бахтер. Мм. Асе тоа бу кихи, лежбут кихи не ката, колабор грипти хеджар, улалир, уеренер болане кихи, колабор кайда харстан ихтаг. Мм. Маска кетан харстан ихкаб. Мм. Мм. Имунитета уладен нараз тогар ие эпипикурдук витаминес. Мм. Ихтарин хаб. Мм. Онна как профилактика тох противовирусной. Хронический бронхит так уголор джоннор лаллар дуа ген эйталлар бу грипп прививка. Ага, лых тахтар. Астмалах кихека турураллар дуа. Астмалах кихека хронический тынга гарыла джоннорга вакцинацияны хаяны турур уханады. Сөйеп онна лалджахалджан туруттар бутым лалджарым булуду кайдахту ден ойыппыт. Лжахалжан улата бул акине алгаскы окча кратык лжахалжабын дебите бул ханы жан прививканы туройттаран кебеспек боллагына. Ону боллагына кинене жайыр күйе кычан берер ду кайры. Ото иммунитеттен тутулуктах. Эм бир вакцинация ген вирус чахан уган кутан берелер буллага. Ону иммунитетте күчтах буллагына гаджимын хэп. Ону холобар бу бүгіні ылан бараннар хорох жон ылжаллар бит. Бастык экис күн. Оннук болуктах төбөт кайда? Оннук болугун сөп. Күндүстечилер беги билген кылгас рекламага токтук бу толкенеттен бири бит. Экис чагыгар учутал карагын далыгарден тула. Кепсе дияхбит бега өркөн учуталлабыт. Учутал онутан кине келгенин кытта кытыны ылыктара бегинин бирге болуп. Эсэдэ гөлөтөө маны күнүнөн күндү сакабыт серен букабары олоктоктору атык маны гэлжиттери бири-бит эккис чагыгар бийека кергенилер кирдилер олкурдук Галина Васильевна онна Пётр Петрович Егоровтар биги бүгүнгү тетим чага бири-бит эккис чагын гэлжиттери үтөө күнүнөн Келени хер учутал күнүнөн тетигистиниге адалибит Галина Васильевна өрсылларга учуталлабыт кии боллагын оттон Пётр Петрович боллагына же өрсылларга туту инженерин быгытынан республикага кеңник билер инженер боллагын оннотон биегеттон бу бирини мен бу бирибит дуробиган Аллах беви эки шагыр менен батыбы толкулду кеге чөл улугу таргата чөл улугу эдер чакка жоңго сергега таргатар жон боллагат олкурдук арас Дойдубут арас тебер сүрэхтэрэгэр, арас сэрдэрэгэр барангэд, ыгэх бэгодун ыгэтагэд. Бу аспыт сайын тансагалыг кахэб, бу аспыт сайын холобор Ригага барангэд, ыгэх ыгэн кэллэгэд. Обсэнэн туғ сэллах сурғтаг бу маннык ыгэхтэрэ эгэ тэрэйэн ыгэтагады. Дэрэ? Галина Васильевна. Мен болар аскуалага бүйр бачал колокоскай айымнетін үйеретен чинчиен кені он сылы бұға учуталла бұд ке, онын кені бейтін санатын айымнеларгар қалар бұды болу ден сириен үйеретен барам бұд. Улахан опыту мүнненні бұд. Онын мен қасты төгіл сайын келетеден айымнетінен ұғақ ұпып бұд, бет ұғақтары, бәбіт нәйлек бұд ұғағын. Онын... Бо Европа ған терьерге дүрін іс қоғаннақ болдың ден. Дегінәқтік оның бұғытынан ұтылының ден барған сөбәбеттемін сценарий сұруен оның күтінді бұд. Бұ айымнетін кіне сәйімчәңі олорын өн сәтті күні ұстата сұруй бұдан оның кіне бұ айымнета поэмата самай ұлақан сақан ұротын сайдыытын симфонията болар. Оны Квинт НССЕ-ден мен әдер коллегаларым әтәлдер. Ол күрдік Кулуковской айымнеті туғыққа бар тұрсығына бей оғылар бұд, бей енеке кәнчәрі чаттар бұд барыта сақа болан сандарыларғыр, кей болан келбейілдерігір анан сұрый бұд айымнеті дейханды бұд. Оның бей ұчуталар осайынан оға күтін сүрін бәғір көтір аналлақтар. Оның бол көт сүрденге сұйлай философия, оны баратын үшігейдік үсінейі сириен үйеретен баран, оны бәғір көтін, оны қас бейді, оны ұғын үл жағай кейіні, кейін оран тахарар ұстық еді. Оның түгеннен туғанан бары, оны көтін сүрін бәғір көтін, көт жаққынан көтітер ұчуталлар барыларын, республика бары ұчуталларын
иделях брахниктарна. Кальнима сирнен бен хурбетче салтухары улелен, бу хакаталын литература тун чутална улелен. Он оттам бу мен ягадаган эксюкулях локсой аемнитнан бу кине а кине аемнитн аган маннек сценаридан ыгы ытыгыны мебете туспакалы боллагыди. Онун дебу кулбар элигага бул бут ыгыкка сака серектен төхөл бакке баран кыттыбыттай онна ол әрегаға төл бәк онны олыра чу арасеттен келін түмісен бұ ұйыққасын жұбыттарай. Мәнна сылы бұға үлі бар бұда. Васабынан нөйдер асмынлықтарыттан жон саналарын етен, қас бейді кей бейтін местетігер білімненен келін сүйінен кейкетінна. Тоғыс дойдуттан келін арас дойдуттан сақалар арас берешінен он тиян қалбыт. Сахалар бары мустаннар белемненен келеммит ыыттыбыт. Онна ыта бу ыгак солтата ден мен санек бар ити Кулаковскай эппитин курдук. Кас биди сахабын ден сананар ке кандык бары дойду рас мунгор олорон бетин саха курдук сананан. Норвата сайдарын үйнерин туугар сүтэн охан симелиен калбака салгы бар карарын туугар кыалларын көрдүрөр дияны бун мен. Онна ону таханан тун итимагын эппитим курдук туу акбаратыгар сыганна ыгык тен саха норвотун отун магын эппитим курдук улахан суалталах туу Нұрғат барата түмсен, тұғы сатырынан, тұғы өйін ханаты тиерінен баратын жоңы бәлі құныра жиннәк бірақынек болдығы дейді. Маны Анны Кулаковскай көрі үтінен болы кені дәліға дағаны поэма дейін аттаматақ, маны тұғы бар, тұғы күгін ұстата тұғы қалқалаға, айылқаны күтті қайдақ алтыған олыр оры, Әйілгі сылға қайдақ білімненері барыта ұран сақатылынан ғұрылдан қалбыт. Қолыбырат тұлын өйін әйтен көрер болдыға мен кен тұтта көпсейбін тоғы дедіқіне нұтша кәлелігіне тұттулар сақатылын Кулаковскай тұлын мен жоңы әйтенлердім де. Онына ол Европа ұғағын тәриятшілер бөліқтірі. Ол бұ сценарий бұн атын ұғақтарға мек онуан бұғытынан туғаны қа сөпе біттен бігерге піттірі. Отықаларын болағына мен ұлына бұн туғақтен. Оның қайдақ бағарар туғақ бағар туғын саға культуратын көрдірерге туғақ. Олық болар дейханы бұл. Манна айыппыттар, ол ұғығы үйті сценарийін туық ұратылақ етейден айыппыттар? Ұратыта ден айылары туық бар аға аттан келдерді бен. Бұл Осколу Чутала Иванова Татьяна Дмитриевна Тоқ бар айылары барытын ұрғыдан, бұл ғор ойуын өңі көрдір бүті, бұл ұраты бәлі түген. Маннық барыта ойылан бұта басы мен білбәппен. Онтын, оны барытын алғысшыт кейі аттарын аттан, анан бәлетен тұран келлерін ғор бұтын барытан, аға ғым болар, онылы ең бүппетін дебі күрдік бол, баққара барытын, кені хронометр астабы пыт, 10 минут аға кені барытын, аттаталан, тоқ бар үрдік айыларға үнген сүктен, көрді үйтін терден келді. Оны күтінна бияқа қорабыттан сілдер, ұрукуто сопқоз директора, ұран тұллақ, аға ғым бес астақ, Александр Михайлович Андреев. Кені бе кенелері арылы ғыжы бұпытыттан астынды бұд. Кені бейті дағаны баран түлін өхін терден сүрдәң мобилінайдық білін үйтшалы презентабілінедік ден әтелдер құрдық. Кені 15 састақы беге түрген тетімметер олығыран барытын толырын барбыт сұрғын сұйылын ұғы қалғығын ұғытан жон бұғыны ахан
иннегитин сене берен, охуохайга кыттан, охуохай тылынан жону баратын, түхүлгене баратын тутан. Кенксердерегер мустан мора кытыгар кирен, өксүкіле тұғынан Михаил Васильевич Гурьев қоғанын нөйзу сағаған келді. Ағуан бес асқадылы етеддік, активнеддік, туақ баратын үлдік тағымын ақтық толырор кейі барын мен көрін ете қайдым. Оны төхіл бақ кейі олырор әбеті Ригаға бұт ұғы қатыға төхіл сарыттылар еден әйіптір. Ригаға... Өрдүк әлбі қи бар бұғылақ жәмені дәтім тұғы етіқіна. Мұнна үрігі авиационный институты насып әстейді біт, бияқа бар бұт. Бігі авиация бұт үліғеттері үксілер, онны үйереметтері болу дейханы бұн. Онын онына тапталарын көтсен қалытала бұт та жонлар балдар. Онын авиационный совод инженерінен үлілі бұт та жонлар балдар. Онын олар сыжанлары, оғылары. Сиеннері бағылар біт. Олар бара үйері көті көтсөлдер, әғарделерін ғыталылар, онына құрық ақталларын, санығыларын түребі дөйдуларға тапталларын білдерілді. Оның бұға болады, дәттім бұғыра. Ағарделерін үхікті баққа, ұмны баққа, үшөй бақтық кәпсеттен, үпсеттен даға үрілан. Хеджалдарын кейі көрін үрдіан астынан. Бүйті бүтіруш, онында бартығар әме еңі тәтенге әлдер. Тәбі сәңі әлдер. Бұл үлбәлі бұға ол қосқа яғытын тәңге күтті бұт спонсорым, таяғым дейбі көрлі аяным барыта кенгіне тәрелдіпті. Мен тұрым ол күтті көрімден, оңтан тақсы әліп переленске пұымқа халаяшын үлі әбітім. Президент Рургейн қақтақ ұстарылды болды. Енегіне мен тапталла қырғым тағандық тұры-тұры оқпын етті. Кенеға көме нема болан, кенеға терек болан, кенені қайдара бұдық үйе тағаран көмілер сұғылтын кетіндік тәвістенгілі әлі әті біт. Онында әтініне әді ғамын жәті бұл Құлықовска айымнетін Европа үйе ағар тие пропагандалан. Бейтін сүрін сұйылба дағатша біттен, түрі түгестер біттен, ұмны баққа үйдәдер сұйылақ баллақ бітті. Оны ол Европа қолырыр, кергені де жандар бағылар, ғотақ да жандар бағылар, олар келен сақалы кәпсетен. Бейі ол Андреев, Александр Михайлович тойығын істен, алғығын істен, үрден астынан бардылар. Духовны бейбіт. Бай бұтын үйдәділерді мүйі көрінемі астынны бұтының үші көңетек қынады бұғылақ дейінады. Бұны үйті тұс-тұс баралар, үйіқтар арағаны. Оны қолбан үйпі кейі дүйден бағы ғана бес күйір. Аны олары бол бата қондыта ағын таңаған әмі сақалы барыта. Таңасқар сақалы таңастар барыта жаңында барыта агитайсы көрді бебе көрдірді. Сөп. Тура бұтын. Күндіс тәчілер, оны тәңгі күйі қықтанын күрәчілер, білген беге күлгәсі рекламаға тоқ-тоқ бұд, ол кәнеттен әйге үйтілер ғытын, бағасымналар ғытын ұлық бұд. Өсі бұйыл ұттан қанынық бұл хелге бұларын білек бұд, оны тәсі әл 00616 нөмірдер бітігер. Өсті күні түйеманды күнінен күнді сақамын серен бұқа бары ұлық тоқтыру тұқманы ғажеттара тәтім чәхі бері үлетін салғы ұйтар ұчуғытал қанына да сұрттағына кені өрі ұчуғытал. Кені жоңғы сәргеға үтіңі кәрені тарғатар, сұрдатар күнді кейбіт болар. Кәлін ер ұчуғыталар күнлерінен республикен бұқа бары ұчуғыталарын бетірі
лололор, туту инженернен, сакасерегер, эрсалер гулилевит, Петр Петрович Егоров, кергенинен, Галина Васильевна Лид. Галина Васильевна бейте, сакатылын литературетти, литературетин, культуратын, этигер ханыгар ингеримет, он тенге, келеркен чары, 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 үгүске, элбэкка ухуйбут кихи салгы иде билигин, кине төхөдаганы бенсия олырдор, мэнэ олырын калбат, бұкурдук, бай дирин из кохоннаг ыгықтары, көннеры ыгықтары болбакка, дирин из кохоннаг ыгықтары, араз дойдуларга ыгытар, балырын кол, бу сайын кол бір рейгаға ыппыттар, он ол инине өсе қанны ыппыкеты игіліне, басилинна. Мен бәм дойду бар ыппытым, нөріктей ыгығын, инник сценарийда. Она педагогическая, как тени тариби пит, он республику чуталары уксюлеры келен хайди буттара. Он на бябит ме Павловской бутары пупут. Он там бу, он на дойдуларга? Рига аре бар бут. Рига аре бар бут. Бу тухка сценарийган. Ол эннина Сергей кар бутым, эрте Калининградка, он Сербия бол буты хактары. Он на хайди бутын? Хайди батам, он на бидиги нин кар дам ди. Сөп. Ол көрен бараммын, күттігер баға юэске біте қолу бар. Тухтен дирин атиқа, джиннапти, тухтен... Түхе бағарар кей фантазиялан кейден сөпе біттен өйді білді. Биха түліпен күттігер, түліпен ұлыққар алу істебет. Алло, дұраба алару. Дұраба. Мен бұлан әке кені сценарийын бұлан ағықпын бағарын, оны қаддақ бұл ұққы өбі. Қандық летер қағаттынды, қанттынды елі бәдін күттіду. Сөйіп, манна мәвәт сабына нәхәлмәқ кейін тірейірге бітсеп, ол туқ қайдақ сценарийдағы дендерін тірейірге біттер, істәтші біт, көрәтші біт, үйтігдігір туға пейтенгі де. Мен болан әді, экспериментәліне өліға күттігіт опыппынан, нейлік сарғытын салығы үйден кенеге тағар бұтым. Ол тағар бұп бар болам, ен онына, ол нейлік бітін, ән бастан беге нейлік біт, бейіні салайынығы кейді біте. Оны қайда қалайына бітін, нейлік бітін, жоңбұты қайда үтіметарда бітін проблемы тұр бұты ор, оны беге ол осқуала ұлсан, министерство ғыдар экспериментальны үлеті еркіттіс бұта. Ол үлетін түмігінен тақсы бұт кенеге бар. Ол кенегеға ағыз сүрін күлішуай проектар келдерілі біттері, онына сүйінен пат проектар келі біттері, ол онына қолы бұр үйіғі ұпыппыт, үйіғі қарап ол бата онына қандық барар айымнетінен спектакл болуын, туақ жүйі болуын, арас сценарийдар барата келдерілі біттері. Кулаковская айымнетіні? Кулаковская айымнетіні. Оны баратын түгенінен туған нақпына мен оны Раиса Людмила Рясовна Кулаковская бүтегі кенегеті дейін әтекпін бағарымын. Оны тұқатын болдағына мен иджен енігер ұран бербетім кенегебін, оны болдағына кені қомай бұта. Сүйіс әрі экземплярына тағар бүкін дейін, республиканы бергені тарғатықта ғатын дейі біте. Оны кейін тағар ұқпытын нада дейі біте, оны өлілі әйі жабыт білейін. Оны бақа қатшыта қылы баққа тұрар, оның Жонестер керете білді яқы. Сәп, ол сүйшіге дөтті мұнны күдік, үйрі қора үлжеретілі бейді бірі егі ұлан ағар, көрір, істер түн бұл бейге үс бүлікке бейді жонғар сергетігер, оны тұғы ұшыталығы мен түхі тұғық болаға де. Оны әтеқі өп тұғық бар, балыскөр тұз қолытыр, үлелебі жоннор, ол кәмгіл үлелебі жоннор проекттары сихили қайдақ барының ұрылайды. Үлді туғанын керен бар еқін сөп оны, ол проегіні. Отықауыт үлелебі тәу түймеге көстер білген нелейіне активна сөйдіғі жүгей арас жоңғы туғалақ социалінай дағыны арас етедік ойу бейтікті тағары арас проекттар үлелі қайылыр олар. Бұ ойу бұт бейтік біт туғынан кәпсетті түйеққары. Бұ манна бейхеққа айылар ұрғыдан мұттар, бұ айыларынан, бұ Кулаковской айымнетінен бұ айылар ұрғыдан сталдыр де? Сайын кәлейті ден пайыматына. Пайыматына, дәрі? Камера үйінік көдірі, дәрі? Құлғыр бұл үлің артойын. Бұтырым бұлда айығыт. Маны кем ұлғыда аты оны бұл техникеті қайдағы? Маны бартын... Үлі өдегі. Үлікқа құлғыр әрігіға ұлан бардақ әтті. Маны... Бартын үйден қамтар бұл. Қасыстық әдей бұл мантығы? Оны ағыз. Оны ағыз. Қалдан айығыттары. Кулаковскай қолабору бұл пайыматығар қастағыны әлбәқ айы бәрден сөйерді. Оны қолабор әні бұл қас айыдың туамы күні?
республиканская кепсети бога был бы, да? Он на холовор уксидиха. Это я пенсию. Он на том холовор. Раз учебная программа, либо проект, либо он холовор нахтради. Кем он орбуте? Мана Татьяна Дмитриевна Иванова. Иванова орбуте. Он на том холовор был бы. Болохтах гамьотон бхарлан бланан турара булади. Оно был дя канна итар бланна кате канна дойду. Оно тох. Оно терьер белых басамнан дюльлях кердюх дялар оно заявкалар баллар паранциеттан даганы био иригахра тахбна палеактор келенер итак подетеден тох пар терьяметин барту алтта кейляк белых келен устан барбуттара. Олар эми илактан бараллар Серашевский юбилейгер түмсен бары түмсүйө кайын сахаларын ырабыт ден этен барбыттыра. Онтон туактар бу очеракка турсия турар ассоциация оннагу земелячество ассоциация салаячата Матрёна Егорова туох эме багатын билдерен үлүлэхэджер ону анара билин дол үрдүк таамнах кепсетилер боола тураллар онна боллагана бие баратын бебит катчытып бытыгар теринебит онун боллагана холобор биека туох туристический өттүнен хэджер туогу көм гарантийный ден болар ду төмөнү баратын министерство муну Внешних связей оңорор. Оно бие бебит төлүйбүт. Он на тох пар реквизит бытын, онно бара роскоттар бытын, барытын бебит оңоробут. Мен өсө бир ыгакпыт бир уратына би онно дела огон келдер бипит. Ол дела огоа кийрен камсанан имсенен көрдөр бүтө сүрдөк жөй пишкет жон хаңаллая көсүбүттере онно омоохун тоотан таккан барбыта эме бир кере көстүүтө онно холовра мен оосун оторурбар бес тыйынчаны төлөбүдүм дейбин ол көрдүкчө рас нюансалар элбектер оно боллагана оно Оннок мен жоктун себеби спонсордар этерин курдук тоо тарыячылар дек. Оннотон жок болон баран үшүгө жастак. Оннук бага болду. Ага жастак болонды бела. Онно кымын этин иддерге хин баалактар баалдар. Атыгыттар дек. Атыгыттар. Оно мен хайдар себестен киндер ите ол жиңдак саха. Хелгетин эти камыга эбетер на месте олар болгон котун катта камерандарга аны ордук болуп атты. Бирин ол Турция барып бүтүн түрө муктарын камыгын оролдору болду. Онтон эттерин мантан иделдерге көмө бар болду бак болуп бит. Тоже жакына анын атаң Европада олор жондор белерин төрөбүт астарын ахир бага бахан болду. Оннук бага болду. Камыстарын эхен Эттерин сиен, бу ахталхандарын манна тааран. Онно пока эти кылыбат вопрос. Бу паен бабу элбек бар бэлак. Оно туго диннахти сакаха ваннык тен көрдөрөн тийдахны чөй баллай механа дин кайда. Отто колобур бу ригага асаттынан кайда кете кети. Отто но аспас рига колобура туокка Калининградка Сербияга боларга сүддө тото кана ден туох ресторан баран үчөй байтык кыттыбыт эте биэне ол кайтар быйыл кайтар батага аны бэбит иже барбыт көмөспутунан моордан болуппут теп эйхага манна сурялдар эбит галеп бейте егоровторго эгерде битин тердебит аргыз устужоннор тутар этиреттерин байыстыра Белерге бетере командир Алексей Шишигин Сергаля Хопсейга бирге олор бут кыргыттарын Уля, Галя, Оля, Надя улуу өксүкүлэх философиятын жоңго Сергага тиердерин умнулох туха суох. Ригао олорун үлэлэбит Лида Васильева Идрхинская эме бир коско Сергаля колор бут пуди. Эгерде бетигер кыттыгар ден ыытар бооби телевизорунан көрө истолор бут тиллер. Ону эгени көрөннөрдүн ха бирдүбүттен бу суруяллар.
Бихи мэй юрди бит. Бихи аргыска хэгдямын бисян колбас бупут, анан киндер бихи хамай үтюэкэн кэмнер бит, юрюляхэмнер бит доғаттору гори агаад дэгэ табын. Сээп, олы сэжуге манна, күндіс тәчілерін манна рибэккет, бу эрия лорогу тухэ сээп. Оны тэ, манна барықпыдым бағарар эвіп битте биттер сээп. Оны ханна кайдақ кытты ханеге, колобот бағалаа хамия жоннар бар бұлақтар адия. Колобот ригаға бар аргатыгар, кайдақ бу жон комуллан бар бұтай, барты ол батса, бұна нәрәте ду, кайдақ айту. Тух, ағас ген мен өйдеп дим, хөп. Тух кенен, ол ең баты емен жаммар, кем кіттары ген, абышна қайдақ бар екі кіттар бұл көрді кіттіқтары деп дим, жон сүйінен кей келбіте. Оның ол оран әрендер, ұғақ туынан готовай комплект открытый конгур бұл жондар балар. Ол орай демен мен омуң дойдуларын представителерге баларыға тұттар бұдың бір ұғақ туынан комплегі. Өсі оңыр бұттыра туық. Саха аз бұқатын көбір бұғытынан оғырын тағар бұттар әді. Оғанна ұрғы ұшуталары бола сүйінен оғы ұғақ туынан ұрғыдар оңыттар бұд әді. Мен Павловскайым ден үдді үші бұстапқа бағану оңыр бұттара. Олары бартын күйен еттер күйі ото бұл дебіппет саамай үші көйдерін бұстапқа қытты бұппет. Ол күрдік, олар бола баға бағам бұға болады. Оны барар бұт сағына қатшыдықта сұлтан, сұйылдан, деп еде Аллахтар баран кәлі біт. Оны болағына күттіген бағалар жон төттіге бағалар ұлайқын сөп. Сөп, онын же бұл Турцияға болар дейді кетпітті. Бағар. Бағар болуға, онына неттен бөлі құмылы болағына, саға жона не барыңыз ұғығы қарын. Бүгін Дика Кулаковскова ол түміктүр савишәне болар, онына кәлен күтті қытын, бізсе қытын сөп. Қастиасқа болар? Төт аңарта. Сөп. Онына бараға жібі жон үксе кәлер. Сөп. Оны түмікті тұғы бағасын аны бір түргенің әтейтігі дейдері, Петр Петрович. Отан әтін әлі бүтін көрдік бігі ақалар бігі бүтін әспетін. Құрутын, үйде-жек бүтін нәді тұл бүтін, үс бүтін, күлтура бүтін, әтергізді ағылық бүтін күтті. Оны жа сақа болан сандары ең. Бүйінгі беріге кәлін әлжетті ауқытығар мақтана бұд, өсті дағыны бұқырдығы жону кереға сырдыққа ұқуя, өреті тұрар ғыдығар мақтана бұд оның.